Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, muliakan, banggakan, cintai, Ayahanda Syaikhuna Tuan Guru Haji Muhammad Soleh Hasibuan. Daweg tiang pelungguh sami doakan beliau, mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan beliau panjang umur. Mudah-mudahan beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau diberikan rezeki yang barokah. Mudah-mudahan beliau diberikan umur yang barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, muliakan juga tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, jamaah bini dan jamaah laki saq sempat polih rauh hadir oleq jelo semangkinan niki leq majlis saq barokah niki. Mudah-mudahan pelungguh sami selalu dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan pelungguh sami panjang umur. Mudah-mudahan pelungguh sami ticanin rezeki saq barokah, rezeki saq lueq. Mudah-mudahan pelungguh sami tetep tejagaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin Bapak Ibu, niki araq usul. Napi basen usul niki? Nggih, terus gimana jika seorang suami mengatakan, "Muq keseang senine ketelaq 30"? Lanu kepenoqan nggih. Kelueq penyebut telu entah dengan nie 30 mun sebut. Terus gimana jika seorang suami mengatakan, "Muq keseang senine ketalaq 30"? Taoqn kene menu to batur. Nggih. To batur enton kene menu, ndeq entu senine. Laguq to batur enton becerite, teketuan siq batur dengan cerite niki. Ya, mbe lain senine, muq seang telaq 30 unine. Muq apakah jatuh seang napi ndeq? Jatuh. Nggih. Sekalipun jaq batur lain becerite, nggih. Jatuh, pire jatuh? Talaq telu. Karena kembeq nampun jatuh talaq telu, searan seang niki ndeq kanggo tesembih. Nggih. Ndeq kanggo tesembih. Maraq saq barun, aku seang senine ketalaq 50 tuni. Nggih, jatuh talaq telu. Inti jaq searan seang niki ndeq bau tesembih, nggih. Sekalipun jaq batur lain becerite, jarin searan seang niki ndeq perlu saksi, nggih. Ndeq perlu saksi. Bukan harus didengar oleh orang, nggih. Timaq jaq to mesaq, mesaq dalem kamar. Dalem kamar to mesaq tu Saudi to senine. Muq tiang pelinggih niki Indonesia. Dalem kamar to temesaq. Muq keseang senine ketalaq 30 unin. Padahal ndeq naraq dengan dengah. Maka niki jatuh talaq telu. Seang niki ndeq kanggo tesembih. Paham ndeq, Bu? Nah, searan seang niki, Bapak Ibu, napi basen Nabi, "Abghadul halali ilallah at-thalaq." Perkara yang halal yang paling dibenci oleh Allah adalah cerai. Timaq jaq kanggo searan beseang niki, laguq seang niki adalah perkara saq paling tebenci siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jarin Bapak Ibu, sai-sai dengan nine endeng seang jok semamen, nggih. Aneh kembeq seang kaneh, lamun seang ke, ya kepeng wah montor tiang, jauq montor tiang, muni. Maka dengan nine niki telaknat selapuq gumi alam niki. Nggih. Selapuq malaikat, selapuq gumi alam niki ye laknat. Sai telaknat niki? Dengan nine saq endeng seang ojok Semame. Laguq araq te kanggo endeng seang, Ibu. Araq te kanggo endeng seang. Piran te kanggo endeng seang, Bapak Ibu? Lamun dengan nine niki bedoe semame, bengel gati. Nggih. Bengel gati, tenasehat siq senine nuah. Tebeng pelajaran isiq senine nuah. Berembe ten benge pelajaran, ndeq mele kance ange tirem. Nggih, ndeq mele kance ange tirem. Senine niki mun benge pelajaran, laguq ndeq niniq bae mempah. Macem benten akalan nge semame, adeq sangkah bengel. Laguq ndeq niniq bae. Bemaksiat ie, tetepen bezine, tetepen mabuk, tenasehat uwah, tesiliq teomeh enyang uwah, tebeng pelajaran uwah. Nah, niki jaq kanggo tepasah nikah. Nggih. Kanggo lalo juk tu pengadilan, nggih, kanggo te endeng seang. Nah, jelas, Ibu? Araq usul de malik? Ndaraq usul de? Nggih. Kembe? Ah, berembe mangkin, oleq dalem angen tao tekene menu, muke seang senine ketelaq telu ni, leq dalem angen. Apakah jatuh napi ndeq? Seang niki syarat harus berlapas, nggih. Seang niki syarat harus berlapas. Syarat saq kedue harus sadar. Syarat saq ketelun kemauan diri sendiri, bukan terpaksa, nggih. Jari lamun dalem angen, wah, jari ne Bapak. Wah, jari. Ah, nggih. Timam jauh wah laguq ndeq jatuh, nggih. Timam jauh wah laguq ndeq jatuh karena leq dalem angen, sedangkan searan seang niki syaratnya adalah harus berlapas, harus tekadu ucapan. Syarat saq kedue, mukhtarun. Napi kenen mukhtarun? Memang kemeleq tite. Berarti kesadaran tite, bukan terpaksa. Karena lamun araq dengan mame tepaksa beseang isiq dengan, lamun ndeq seang senine ne nane, jaq eke mati munine. Nah, niki jaq timaq jaq seang senine, tetapi dengan terpaksa niki ndeq jatuh seang. Nggih. Nah, jelas, Ibu? Nah, saq kedue araq usul. Napi unin usul niki, Bapak Ibu? Saq kedue niki, niki leneng, leq niki leneng masjid leneng untuk ngaji tu. Napi basen usul niki? Nunasang, araq dengan nine pacu gati sembahyang. Pacu ngaji, pacu zikir, pacu ibadah. Laguq haq mame niki nuq males. Araq meno? Oh, nuq araq niki. Oh, paran jaq leq bale doang. Ternyata nuq araqan leq niki, nggih. Napi basen usul niki baruq? Araq dengan nine, pacu sembahyang, pacu ngaji, pacu zikir, pacu ibadah. Mu dengan mame niki males sembahyang, males ngaji. Mu saq nine niki ie tenaq semame lalo ngaji, lalo sembahyang, lalo ibadah, laguq ndeq mele. Mu berembe hukum men dengan nine napiran tuntun suruq semame gawe ibadah? Nggih, napi base dalem Al-Qur'an, Bapak Ibu? "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Searan dengan mame niki ie lebih cocok ajah dengan nine, nggih. Searan dengan mame niki ie lebih pantes yaq tuntun senine, nen. Laguq Bapak Ibu, dengan mame saq tuntun senine, dengan mame saq suruq senine gawe solah, niki hal biase. Tetapi yang paling luar biasa niki, Bapak Ibu, dengan nine ajah dengan mame. Nggih. Lamun dengan mame ajah dengan nine, biase napi ndeq? Wah, biase niki jaq, nggih. Tetapi yang luar biasa niki adalah dengan nine tao ajah semame, dengan nine saq suruq semame lalo berjamaah, dengan nine saq tanjaq semame malem Jumat. Nggih. Nah, jelas, Ibu? Napi malik usul tu? Napi malik usul tu, Pak? Araqan malik? Lamun ndeq araq mangkin lanjutang ngaji niki nggih. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mubasen Nabi sallallahu alaihi wasallam, napi basen Nabi, "Likulli syai'in alamun." Segala sesuatu niki mempunyai bendera. Selapuq niki bedoen bendera. Sekolahan bedoen bendera, bedoen bendera. Bale bedoen bendera, bedoen bendera. Kantor bedoen bendera, bedoen bendera. Likulli syai'in alamun, segala sesuatu niki mempunyai bendera. Wa alamul iman as-shalah, dan bendera iman niki adalah solat. Ye bendera iman, sembahyang. Ya ampun bebase Nabi, napi basen Nabi? Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq gaweq sembahyang, faqad aqamad din. Maka sejatinya dengan niki sedang menegakkan agama. Wa man tarakas shalah, dan barang siapa yang meninggalkan shalah, barang siapa yang meninggalkan salat, sejatinya dengan niki nyegen sedaq tiang agama. Ya ampun bahasa ulama, napi basen ulama? Basen ulama, "Innal baita la yaqumu." Bale niki ndeq neaq bau taek, ndeq neaq bau nganjeng kecuali harus naraq teken. Nggih, silaq bangunan niki, majelis niki kembeq nampun iniq nganjeng? Karena araq napi? Karena araq teken. Lamun majelis niki ndeq araq teken, iniq neaq nganjeng? Ndeq niniq yang nganjeng. Nah, menuju bale, menuju sembahyang, menuju agama tiang pelungguh sami. Agama tiang pelungguh sami niki ndeq neaq bau nganjeng kecuali harus naraq teken. Sementara saq jari teken agama niki napi? Sembahyang. Mu saq keduen, Bapak Ibu. Saq keduen, napi saq keduen niki? Ar-ruknu tsaminu. Rukun saq kebaluq nuliq sembahyang. Napi rukun kebaluq? Ya. Ar-ruknu tsaminu al-julusu bainas sajdatain. Ar-ruknu sabi'u as-sujudu marratain. Rukun saq kepituq niki adalah sujud dua kali. Nah, niki taoq paling penoq dengan salaq, nggih. Uleq sujud dua kali. Napi jaq aran sujud niki, Bapak Ibu? Saq aran sujud niki at-tatamunu. Saq aran sujud niki merendahkan diri. Kan sujud niki sedang merendahkan diri, kan? Wa qila al-khudu' wat tadzallulu. Araq ulama bebase saq aran sujud niki al-khudu', sifat rendah diri tiang pelungguh sami kepada Allah, wat tadzallulu, dan sifat pengakuan tiang pelungguh sami kepada Allah bahwa tiang pelungguh sami niki adalah manusia yang hina. Mu berembe mangkin syarat-syarat sujud? Syurutus sujudi tis'atun, syarat-syarat sujud niki araq siwaq. Pire syarat sujud? Araq siwaq, nggih. Ye syarat-syarat sujud. Napi saq pertame, ayyasihha ma qablahu. Sebelum sujud niki harus nesah juluq. Napi pegawean sebelum sujud niki harus nesah juluq? Napi pegawean sebelum sujud? Ane ibu. Dang. Napi sebelum sujud? Iktidal. Napi? Iktidal. Napi aran iktidal? Iktidal niki bangun dari ruku. Nah, iktidal niki, syarat-syarat sujud niki adalah sebelum sujud niki, napi pegawean sebelum sujud niki harus nesah, yaitu iktidal. Iktidal tiang pelungguh sami harus nesah. Lamun ndeq esah iktidal tiang pelungguh sami, tentu sujud niki ndeq nesah endah. Nggih. Napi endah saq keduen? Alla yaqsida bihi ghairahu. Memang entan sujud niki, entan saq entun sujud niki memang mulean sujud lah maraq niki. Bukan berarti entan saq entun niki eaq kerisaq penukun. Laguq entan saq entun sujud niki memang dia berniat untuk sujud. Dia bertujuan untuk sujud. Wa ayyatma'inna fihi. Nah, kenyeken saq sujud saq ketelun niki adalah syarat-syarat sujud saq ketelun. Kenyeken haq sujud niki harus naraq tumakninah. Taoq aran tumakninah, Ibu? Tiang? Napi aran tumakninah? Saq aran tumakninah niki tenang sebentar, nggih. Mentelah seberaq. Ukuran pire? Ukuran subhanallah. Berarti lamun de sujud mu langsung de taek sah napi ndeq? Ndeq ne sah kecuali harus naraq tumakninah. Entun sujud. Ukuran subhanallah. Sekalipun de baca subhanallah, wah jari, wah sujud de niki. Laguq lamun ndeqman ukuran subhanallah sujud de niki, maka ndeq ne sah sujud. Nggih. Kemudian napi saq keempat? Saq keempat adalah an takunat tuma'ninatu yaqinan. Entan te saq tuma'ninah waktu te saq sujud niki harus yakin mauq ukuran tuma'ninah. Nah, berarti ampoq tiaq bau yakin mauq ukuran tuma'ninah harus tebace subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi niki ampoq tiaq bau yakin, nggih. Kan minimal saq aran tuma'ninah niki ukuran subhanallah. Laguq ampoq tiaq mauq yakin mauq tuma'ninah harus tebace subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Saq kelime, napi saq kelime? Ayyasjuda ala sab'ati a'dha'in. Wajib pensujud oleh pitu anggota. Nggih. Wajib sujud bahwa dia sujud atas tujuh anggota. Napi saq pertame? Al-jabhatu, kening niki, telakar. Waktu nde haq sujud niki, Bapak Ibu, ndeq nganggo belapis niki. Nggih, ndeq nganggo belapis. Nah, niki harus bebu, ndeq bau maraq meni ente menu. Menu. Ndeq bau maraq menu. Niki harus terbuka, ndeq nganggo belapis. Lamun belapis isiq kerudung de. Isiq telekung de menu. Isiq telekung de isiq belapis telakar de niki, maka sujud de niki ndeq ne sah. Lamun wah sujud ndeq ne sah, maka ndeq ne sah sembahyang. Pade maraq niki, ampure nggih. Nah, niki, anggaplah niki telekung. Niki bapak-bapak nggih, anggap, lamun bapak-bapak anggap niki iye sorban. Lamun ibu-ibu anggap niki telekung. Nyeken de jauq niki kan sorban niki. Telekung niki nyeken de kadu kan. Nah, ndeq tekanggo sujud oleh atas pakaian saq mu tekadu. Allah, mutu tong bekelah tut. Mun nyeken de kadu ini. Nah, niki ndeq ne sah. Kan biase ne telekung de maraq menu. Nah, ndeq bau maraq niki nggih. Ndeq de kanggo lapis kending de niki isiq pakaian saq mu de kadu niki. Karing sekali. Bapak-bapak, sorban saq mu de kadu atau ibu-ibu telekung saq mu de kadu. Oleh atas telekung, oleh atas sorban saq mu de kadu niki, iye to de sujud dalam keadaan terpakai niki. Allah. Tuh, tong bekelah. Niki de kadu niki, niki besampe. Nah, niki ndeq ne sah. Jelas nggih? Napi saq keduen, Bapak Ibu? Wa butunil yadaini, saq keduen adalah perut dua tangan. Nah, perut dua tangan. Waktu nde haq sujud niki, perut dua tangan niki, perut dua telapak tangan niki harus nempel to bumi. Ndeq kanggo berenggem menunta. Nggih. Harus nempel oleh bumi niki, harus nempel oleh tanaq, oleh sejadah de niki. Nggih. Napi saq ketelun? Saq ketelun warrukbataini. Nah, wa butunil yadaini. Masih saq kedue nggih, wa butunil yadaini, due lampak imen. Berarti lamun sekeq lampak imen te mangkin oleh to tanaq, sekeq jaq to kantong, nah nyeken boyaq kepeng. Sah napi ndeq? Ndeq ne sah karena syarat wa butunil yadaini, harus nempel dua perut telapak tangan. Ada dua, nah harus nempel. Lamun sekeq nempel, mu saq kiri to kantong, taoq boyaq kepeng jaq, maka ndeq ne sah sujud. Nggih. Napi saq ketelun? Warrukbataini, saq ketelun adalah dua lutut, dua jengkun. Dua jengkun niki harus nempel ojok tanaq. Enggaq doang ndeq kanggo belapis, Bapak Ibu, kending. Ime ndeq belapis ndeq kembe-kembe. Jengkun ndeq belapis harus. Napi malik baruq? Dua telapak tangan tiang pelungguh sami belapis ndeq kembe-kembe. Lamun kending niki belapis ndeq nasah. Antakuna jabhatuhu maksyufatan, alla yasjuda ala syai'in yataharraku biharakatihi, irtifa'u asafilihi ala a'alihi, ay asafilihi al-ajizah, a'alihi al-katifani warra's. Nah, basen ulama, syarat-syarat sujud endah niki adalah saq bawaq niki ojok atas, saq atas ojok bawaq. Napi kenen? Saq bawaq ojok atas, awak saq bawaq ie ojok atas, awak saq atas ie ojok bawaq. Napi kenen, Ibu? Tongke nde niki. Aduh, kesekatan ngoding ibu-ibu niki. Nggih. Awak de saq bawaq niki ie ojok atas, tongke nde ojok atas, ulu nde saq atas niki ojok bawaq. Nah, niki syarat-syarat sujud, nggih. Saq kesiwaq napi saq kesiwaq, Bapak Ibu? Saq kesiwaq adalah at-tahamulu bi ra'sihi. Waktu ndahaq sujud niki harus diteken nih ulu nde leq tanaq niki. Harus diteken nih sekediq. Ndeq bau saq sekedar telepas jaq. Nggih. Ndeq bau saq sekedar telepas. Adeq saq teteken. Nggih, adeq saq teenjek ulu niki. Seandin araq kapas oleq niki mude pulu atau galang mude pulu, pedas ruen, napi aran? Pedas ruen melengkung, lengkung ruen galang niki. Nggih, isiq tekenan, isiq enjekan pelungguh sami, nggih. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian napi basen araq usul niki muk catet niki, nggih. Lembaran niki. Nunasang, apakah kanggo tiang baruq ndeq tengwah sembahyang qobliyah Zohor? Ndeq wah sembahyang qobliyah Zohor. Musaran sembahyang qobliyah niki adalah sembahyang saq tegaweq sebelum sembahyang fardu. Nggih. Karing sekali Bapak Ibu, searan sembahyang sunat qobliyah niki adalah sembahyang sunat saq tegaweq sendeqman sembahyang fardu. Mun ie dengan niki ndeq nuah sembahyang sunat qobliyah karena aru laloq engkamat mun ie baruq dateng. Mu apakah kanggo ente sembahyang qobliyah ingga Zohor? Napi basen ulama, Bapak Ibu? Sembahyang sunat qobliyah niki waktun adalah oleq mulai tame waktu fardu sampai selesai waktu fardu. Berarti kanggo tegaweq sembahyang qobliyah ingga sembahyang fardu. Nggih, kanggo. Berarti kanggo tebalik sembahyang qobliyah ingga sembahyang fardu. Nah, laguq lamun sembahyang ba'diyah jaq ndeqn bau tebalik. Nggih, ndeqn bau tebalik ojok sebelum fardu, ndeqn bau tebalik. Anden yaq ba'diyah jaq harus ingga sembahyang fardu, karena searan sembahyang ba'diyah niki tame waktu ndeqmen tuah ingga sembahyang fardu sampai selesai waktu. Yang petang matur baruq, sembahyang sunat ba'diyah niki harus tegaweq ingga sembahyang fardu, ndeqn kanggo tegaweq sebelum sembahyang fardu. Nah, lamun sembahyang qobliyah jaq kanggo tegaweq ingga sembahyang fardu. Mun napi jarin mangkin, lamun teaq gaweq sembahyang sunat qobliyah, taoq tegaweq ingga sembahyang fardu, napi status, kada atau ada? Ada jarin, nggih, karena masih waktu nie. Saq keduan, Bapak Ibu, saq napi aran sembahyang sunat qobliyah ba'diyah niki. Saq ndeq bedoe sembahyang sunat qobliyah ba'diyah niki adalah sembahyang asar kance sembahyang subuh. Ndeq bedoe ba'diyah niki, jaq. Nggih. Ndeq bedoe ba'diyah, qobliyah doang niki. Araq ulama bebase ndeq bedoe qobliyah kance ndeq bedoe ba'diyah. Berarti saq pesaliq de niki aku sembahyang sunat doang. Araq ulama bebase masih qobliyah doang bedoenan. Sembahyang asar kance sembahyang subuh. Saq ketelun, Bapak Ibu, araq pengetuanan leq. Wi, napi jaq aran sembahyang sunat pajar? Nggih. Napi jaq aran sembahyang sunat pajar? Saq aran sembahyang sunat pajar niki adalah sembahyang sunat saq tegawe antare azan subuh kance kamat subuh. Ie aran sembahyang sunat pajar, nggih, atau sembahyang sunat qobliyah. Nah, jelas, Bapak Ibu? Nah, sebelum telanjutang mangkin araq usul deh. Ya. Napi baruq? Dah julu. Ngebang kan, ngebang. Demen wah ngebang terus masih ngebang, mu sembahyang sunat terus. Anggih, napi mude ketuan? Oh. Nah, maraq niki Bapak Ibu, nggih. Tiang bale taoqn sembahyang sunat. Napi basen ulama, Bapak Ibu, lamun sembahyang qobliyah niki sunat leq masjid. Lamun sembahyang sunat qobliyah. Nah, usulan pertame, masalah pertame adalah berembe hukum temakin nyeken ngebang mutus ie taoq sembahyang. Nah, ie usulan pertame. Berembe hukuman mangkin makruh sembahyang te. Nyeken ngebang mu ie taoq de sembahyang. Saq mule jaq adeq de saq meneng seberaq antih selesai ngebang. Nggih. Adeq saq usuq jaq endah. Karena lamun araq dengan nyeken ngebang mu sembahyang sunat gaweq kan berlawanan suare kance dengan ngebang. Tentu tiang pelungguh sami ndeq jaq ini khusyuk. Nah, untuk mendapatkan kekhusyukan, antih ngebang julu, antih selesai ngebang. Demen wah selesai ngebang, ie tao de sembahyang sunat. Nggih. Nah, lamun sembahyang qobliyah Bapak Ibu sunat leq masjid, lamun sembahyang ba'diyah sunat leq bale. Ie enten Nabi soal niki. Nggih. Lamun qobliyah, masjid taoq Nabi, lamun ba'diyah, gedeng. Kembeq mangkin Nabi niki, lamun qobliyah jaq masjid taoq, lamun ba'diyah jaq gedengan taoq, kembeq? Karena basen Nabi, dendeq jariang bale maraq kubur. Nggih, adeq irupang bale isiq sembahyang. Sembahyang ba'diyah niki bale. Araq malik? Tiang? Oi, Bu. Bu. Araq malik usul de. Ah, nggih, ndeq naraq nggih, bapak-bapak tiang. Nggih. Kembeqn? Nggih. Oh, nggih. Meni basen bapak tang. Mangkin kan nuq penoq masjid mangkin. Nggih. Nuq penoq santren mangkin. Napi basen ulama, Bapak Ibu, sai-sai saq ndeq jawab bebang, ngeraos puruq atau apah kejege gaweq, mun ndeq mele jawab bebang, ie wah tande-tande dengan saq mate su'ul khotimah. Ah, niki basen ulama nggih. Muq beremben mangkin, wah tejawab bebang. Masjid ngebang. Muq tejawab, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai selesai ngebang leq masjid niki muq tejawab. Demen wah selesai ngebang masjid, eaq tesembahyang niki. Santren ngebang malik. Santren wah ngebang malik. Napi basen ulama, yang paling muakkad niki menjawab azan yang pertama. Nah, niki ya basen ulama, nggih. Yang paling muakkad niki adalah menjawab azan yang pertama. Nah, iya paling muakkad niki. Artinya lamun duah jawab ebang saq pertama niki, iya wah mewakili jawaban saq lain. Tetapi ya memang sunatnya semua azan kita jawab begitu. Laguq karena kesibukan tiang pelungguh sami, lamun tiaq jawab doang selapuq anak bang tiaq, dong puirang tiaq sembahyang. Nggih. Pirang te sembahyang meno? Ya pun bebasa ulama, jawaban yang paling muakkad adalah jawab azan. Azan yang pertama. Jelas, nggih? Napi malik usul te? Namu berembe lamun te nyeke ngeraos, mangkin ngeraos, mangkin araq dengan nyeke ngebah. Nggih. Mu berembe hukum, kan sampun nek matur baruq Bapak Ibu. Searan jawab ebang niki memang sunat. Sunat jawab ebang, ndeq wajib. Timaq jaq sunat, laguq bedoe dampak ojok dengan-dengan saq ndeq jawab ebang. Napi dampaqan Bapak Ibu? Dampaqan adalah, iye wah ciri-cirin dengan saq mate su'ul khotimah. Ngeraos puruk ndeq mele jawab ebang. Napi malik? Kembeq? Ngeraos mangkin. Ngeraos jaq mangkin. Nyeke ngebah. Ngeraos mangkin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berembe ceriten baruq? Allahu Akbar. Oh, bah, tu lain sabar, ha. Asyhadu an la ilaha illallah. Nu tu pengadang tu, anu nu tu. Berembe mangkin, berembe idap kira-kira Bapak Ibu. Nyeken de bekelor, nyeken de lapah gati mangkin. Muka nyeken saq maiq penyuap te mangkin mu araq balaq te mangkin bekelor. Nggih, araq balaq te mangkin benasi, araq setop te mangkin berembe idap. Maiq idap. Mu iniq laloq si maiq idap de ngeraos kene entah. Iniq laloq de saq maiq idap de ngeraos, musulen jawab ebah. Ndeq maiq idap ni ibu-ibu, araqan te pentelah sekalin ngeraos niki bareh tepuas ngeraos. Jawab ebang julu, searan jawab ebang niki adalah panggilan Allah Ta'ala, ya pin panggilan lewat perantara manusia. Ingat Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil tiang pelungguh sami lewat azan niki. Nggih, muka maiq angen tiang pelungguh sami niki, eaq napi aran, eaq ngeraos, kenyeken dengan nyeke ngebah, kenyeken saq tempoh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan oleh dalam kitab Azkarun Nawawi, napi basen Bapak Ibu, Imam Nawawi niki, basen beliau, sekalipun rejak nyeke ngaji Al-Quran, begitu datang azan, sunat pentelah ya Al-Quran niki julu untuk menjawab azan. Lamun duah Al-Quran doang, ya sunat tempentelah tesuruq tempentelah, mu apalagi ngeraos masalah dunia-dunia niki. Nah, jelas nggih. Araq usul malik? Nggih. Nggih. Oh, mbe tepejuluq, mbe tepejuluq mangkin qobliyah atau ba'diyah. Meni kan ceriten Bapak tang. Kan baruq dateng, baruq dateng ojok masjid, mukamat, ndeq mauq sembahyang qobliyah, terpaksa jarin sembahyang fardu bersama jamaah, dengan berjamaah. Mudemen wah hingga sembahyang fardu, mbe pejuluq mangkin, karena ndeq wah mauq sembahyang qobliyah baruq, mbe pejuluq mangkin sembahyang qobliyah atau ba'diyah? Qobliyah. Nggih, qobliyah bejuluq ampun ba'diyah, adeq berurutan, pade maraq sembahyang kada. Nggih. Pade maraq sembahyang kada, misalkan mangkin sembahyang zohor mangkin. Ternyate isiq sibuk laloq de nyeke merampik, lupaq de. Ndeq deman gaweq sembahyang zohor. Mu tao de inget, entan de ndeqman gaweq sembahyang zohor, wah tame asar tao de inget. Aneh tetu ndeq keman sembahyang zohor. Mu mbe tepejuluq gaweq, kada zohor atau sembahyang asar? Zohor bejuluq adeq napi aran, adeq tertib isiq urutan. Nah, menu juaq saq maraq baruq niki, adeq qobliyah bejuluq, ya ampun ba'di berurutan jari. Jelas nggih? Jelas Bapak nggih? Nggih. Qobliyah juluq niki. Selesaiang qobliyah de juluq. Demen wah inggas gaweq qobliyah, Ya ampun tegawe ba'diyah. Jelas nggih? Nggih, mangkin julu nggih, jawabang julu. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. مرحبا. أشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبارك. إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. Napi baruq, Pak? Nggih. Lamun dendeq mauq sembahyang qobliyah sebelum sembahyang fardu, baun degawe inggas sembahyang fardu. Demen duah inggas gawe sembahyang qobliyah, selesai sembahyang qobliyah, ya ampuq degawe sembahyang ba'diyah. Jari tertib niki dalam urutannya. Maraq atur, maraq umpamen saq baru, sembahyang kadaq pun masih menu. Nah, laguq, nah, basen dalam kitab I'anatut Thalibin niki, lamun sembahyang kadaq, lamun desengaje tinggalang sembahyang, nggih, sengaje tinggalang sembahyang fardu, wajib tekadaq dengan berurutan. Zohor bejulu, kadaq Zohor julu, ya ampun sembahyang asar. Ndeq deganggu sembahyang asar bejulu, ya ampun degawe sembahyang Kodok zohor, ndeqn bau, ndeq kanggo. Esah, ya esah sembahyang kada laguq ndeqn kanggo. Nah, laguq lamun de tinggalang sembahyang zohor niki dengan tidak sengaja, ndeq sengaja tinggalang emangkin, maka sunat tiang pelungguh sami niki mendahulukan sembahyang kodok. Nggih. Nah, kebetulan saq masalah niki araq usul leq bajang-bajang niki lingkung wi. Kan ye tet ngaji leq niki, lamun bajang-bajang leq lingkung niki kan sekali seminggu tuh kumpulan niki, muzakarah terus kanca bajang-bajang niki. Mo terus araq usulan niki kan masalah sembahyang tuh mo danu, masalah sembahyang kada kance masalah sembahyang ada ye mo bahas. Timbullah pertanyaan. Kan untang matur tiang lamun ketireman niki, lamun tetinggalang sembahyang karena ketireman ndeq te bedose. Karena untuk ketireman tesoal. Nggih. Nah, timbul pertanyaan leq bajang-bajang niki berembe mangkin araq dengan begadang sampai jam 3 sampai jam 4 begadang, sampai jam 3 sampai jam 4 malam. Iye taun tirem. Mu ternyata isiq begadangan niki iye sin keliwatan. Berembe mangkin, apakah entan saq keliwatan ketireman karena begadang niki, apakah ndeqn bedose napi ndeq? Napi basen ulama dalam Fathul Muin I'anah niki, Bapak Ibu? Lamun tiang pelungguh sami tinggalang sembahyang, mu tepiaq-piaq sebab. Ye pun keliwatan sembahyang karena mu tepiaq-piaq sebab, maka niki dianggap sengaja meninggalkan sholat. Karena kemben, Bapak Ibu, mun ketaun padahal entan saq begadang niki iye jadi sebab niaq keliwatan. Nah, berarti teanggap niki sengaja meninggalkan sembahyang. Jelas nggih? Enggak nusul de niki? Enggak nusul de bapak-bapak? Tiang? Wah, ada sembahyang Isya. Oh. Ah, jari meni dengan ibu inaq dang tiang. Musa aran nyeken semangat-semangat terawih dengan niki, nggih. Nyeken malam pertama niki, malam pertama. Malam pertama bulan puasa, nyeken semangat-semangat niki. Mui siq semangat laloq gaya bah inaq tuan. Gupuh pelai jok to masjid. Demen dateng masjid dengan wah mulai terawih, wah selesai sembahyang Isya. Mu milun wah sembahyang terawih ni, Allahu Akbar. Muni. Nggih, sembahyang sunat terawih. Mun ndeq neman sembahyang Isya. Nah, napi basen ulama, Bapak Ibu? Terawih niki pade syarat ngaje sembahyang witri. Tapi Bapak Ibu, harus tesembahyang Isya bejulu. Nggih. Harus tesembahyang Isya bejulu, ya ampun sembahyang terawih. Nggih. Sembahyang Isya, witir masih menu. Ndeq tekanggo sembahyang witir, lamun te ndeqman sembahyang Isya, laguq lamun tahajud jaq kanggo. Sekalipun te jaq ndeqman sembahyang magrib, kanggo sembahyang tahajud. Kembeqn Bapak Ibu, karena maraq niki, napi basen dalam kitab I'anah niki. Taoq tekanggo kan tahajud, piran taoq tekanggo tahajud? Kemalem. Napi syarat tahajud? Wah temauq tirem. Misalkan mangkin, tirem de mangkin jam 5. Jam 5 sore taoq de tirem. Mu taoq de ngase, taoq de ngase, wah tame magrib. Berarti kemalem kan? Berarti mauq de napi ndeq tirem kemalem niki, lamun wah tame magrib. Mauq de tirem kemalem. Berarti wah kanggo sembahyang tahajud niki. Kanggo sembahyang tahajud sekalipun te jaq ndeqman sembahyang magrib kance sembahyang Isya. Nah, wah kanggo te sembahyang tahajud atau maraq niki mangkin. Sembahyang magrib de. Demen de wah inggas sembahyang magrib, kan biase jamaah bini leq masjid, lamun wah inggas sembahyang magrib berjamaah, mun begelaq bae. Nggih. Mun begelaq bae melekuq mereruan wau ruan melekuq. Nggih. Kenyeken saq begelaq antare selak ise magrib mauq entirem. Mun ndeqman ngebang ise ngasen, berarti wah de saq kanggo de sembahyang tahajud. Nggih, kanggo de sembahyang tahajud sekalipun jaq ndeqman sembahyang ise. Nggih, sekalipun jaq ndeqman sembahyang ise. Karena syarat-syarat sembahyang tahajud niki pertama ke malam, saq kedua wah semauq tirem. Bukan berarti harus salat isya duluan tahajud niki. Nggih, jelas nggih. Namun berembe mangkin, embe paling akhir tegawe sembahyang tahajud atau sembahyang witir? Embe mangkin yaq tepiaq jari penutup sembahyang, sembahyang witir atau sembahyang tahajud? Ah, meni Bapak Ibu. Ada kena witir nuq salaq de. Ada kena tahajud nuq salaq de. Karena selapuq kena doa. Ada pinaq sembahyang tahajud sebagai akhir solat, sebagai menutup solat kanggo. Ada piaq sembahyang witir niki sebagai penutup solat masih kanggo. Karena kembeq Bapak Ibu, araq dua sahabat laeq besiaq Bapak Ibu. Sai dua sahabat niki? Sayyidina Umar kance Abu Bakar. Abu Bakar niki mauq leq Rasulullah, napi unte kena Rasulullah, "Ij'alu, jadikanlah solat, penutup solat kalian dengan sembahyang witri." Ye unte kena Abu Bakar, adeq empiaq penutup sembahyang nu adalah sembahyang witri. Dateng Sayyidina Umar ojok Rasulullah, "Wahai Umar, adeq empiaq tahajud seno jari pira-pira megawe tahajud, pira-pira megawe witri," wah menu. Nah, jari lain-lain mauq jari niki, lain-lain mauq. Nah, besiaqlah saq due niki, demen bedait saq due niki, besiaq saq due niki. Sayyidina Umar kance Abu Bakar. Napi basen Abu Bakar? Tesuruq kejariang sembahyang witri ni sebagai penutup solat. Napi basen Sayyidina Umar? Ondeq. Aku masih mauq leq Rasulullah. Adeq saq paling akhir nu sembahyang tahajud. Ah, besiaq saq due niki. Saq due niki Abu Bakar kance Umar langsung menghadap jok Rasulullah. "Ya Rasulullah, nah niki nu begejuh tan tiang kance Abu Bakar niki. Saq muq pegejuhang masalah witri kance tahajud. Kan pelinggih besuruq laeq Rasulullah. Ampoq sembahyang witri tiang leq terakhir, karena pelinggih besuruq maraq basem, jadikanlah witri itu sebagai penutup solat." "Ondeq," basen Abu Bakar, "ya Rasulullah." Eh, basen Umar, laguq Umar jaq meni basen. Adeq empiaq sembahyang tahajud nu sebagai akhir solat. Napi basen Rasulullah, Bapak Ibu? Siq bijak Rasulullah. "Wahai Abu Bakar, side ampoq empiaq sembahyang witri sebagai penutup sembahyang, berarti side nu dengan kuat. Kuat megadang. Sedangkan side, wahai Umar, mun piaq witri nu, witri, leq awal taoq mpiaq witri, berarti side nu dengan teliti." Arti Nabi ndeq nuah salahang Abu Bakar, ndeq nuah salahang Sayyidina Umar. Berarti sai saq piaq witri niki sebagai akhir sembahyang, bau masih. Mun piaq masih witri niki leq awal, menjadi awal solat, bau masih. Karena araq doang dasar. Jelas nggih? Ah, enggak nusul nggih? Nggih, mungkin hanya niki yang tiang sampaikan, Bapak Ibu. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.